Dzina langa ndi Judith Phunduma Kaputa. Udindo wanu? Chair wa amayi tigwirane manja Lufaneti 2. Oho, Lufaneti. Oho. Mbiri yathu tinayamba pa 4 April 2021. Ndoti pofika siku la lero takhala zaka 4. Chinachika nchani? Anthu ataona mavuto amene timakumana nawo tikagwiridwa maliro. Tinaona kuti azimayi tigwirane manja. Tizikathandizana ngati kakumanda, kachakudya, ndifa chake tinapanga gulu limeneli. Zinatenga tu kwa Lufaneti kuona mavuto amene amayi anzawo kapena manja amakumana nawo akakhala ni mavuto. Linamba ngati maliro nkulirana kapena basi mulangoti gulu. Ndikula maliro nkulirana. Maliro nkulirana. Chabwino ndiyeno kuliyamba gulu limene lili mwaliyamba munala anthu angati ndipo chitsogolo chake chinayamba bwanji kuti mpakana pano tone unyinji wa amayi onsewa mgulu limeneli. Gulu limeneli linayamba ndi amayi ochepa azimayi 10. Koma anthu ataona zimene zikuchitika ndi chithandizo chimene chimachitika pofika siku la lero. Ngalasatu akuti ataona kuti gulu lawo likukula amene kanso kuti akulise zochitika za gulu limeneli pochoka ndithu kuphikirana kumaliro kuonerana odwala komanso azigwira ntchito zina zachifundo kudera kwawo ngakhalenso ndithu boma lonse la Mulanje. Nde kumafunanso kudziwa amayi wanga kuti nde ntchito za gulu limeneli mumazigawa motani, mumaziyendesa motani? Ntchito za gulu limeneli tikuyenera kuti monga azimayi timakhala tikuthandizirana ndithu, timakumana pa wiki kamodzi. Pa wiki kamodzi pamene timakhala tukambirana za maliro nkulira nazo komanso zachifunda kuti ziyendesa motani. Ndipo mu nthawi timakwanisa ndithu kugwiritsa ntchito imeneyi. Chabwino. Ndiyetu amene akutionera apa nkumadabwa kuti kwa Lufaneti ku Mulanje ndiye kuti kumeneko. Kumeneko ndi kwatiye Nthiramanja. Ndidera kapena mudzi oti Lufaneti. Mudzi dzina lake ndi Lufaneti. Koma madera ndithu anthu akuchokera madera osiyana-siyana chifukwa cha ntchito zimene zikuchitika kwa Lufanetiko. Anthu amene tine nawo amayi agulu muno sakuchokera kwa Lufaneti kokhayi. Koma ataona zimene zikuchitika kwa Lufanetiko alowa nawo. Chabwino tiyamikire. Ndiye kusonyeza kuti amayi adera lina athandithu kubwera nawo kuti azagwire ntchito zachifundo. Ndipo zimene zikulolidwa kwambiri. La Lufaneti. Kwambiri. Chiyambirene mukuona pambano zomwe mwachita mu gulu limene ndi ziti zomwe mukakhala nokha kumati iyayi amayi diti ngati kukulu ntchito iyi yachifundo iyi tikuyamba. Nditi kuona kuti metabwera kuno timangoziyerekeza kuti mwina sizingatheke koma taona ndithu kuti takwanirisa kufika siku la lero. Moti ineyo ndikusangalala kwambiri chifukwa zinthu tangoziyerekeza koma lero lizatheka. Ndene mavuto atiso omwe mwina mumakumana nawo osayiwala atu kapena osalephera pala azimayi. Mukakambirana koma mukamachoka uchatu amatitu. Ndi mavuto ati amene mukumana nawo mugulu lanu. Mavuto sangalephere. Vuto loyamba ndi nkhani ya zachuma kuti ngati limodzi limene tapanga ndi zimene tabweresa izitachokesa m'matumba mwathu. Zimene zikuoneka kuti ndi mavuto ndithu. Komanso mavuto amene mukamba oti kuyankhula azimayi sizilepherayi. Ndiye ku komiti kwathuko tinasankhaso ena amene timayang'ana amene amaona za discipline kumeneko. Ngati anthu asemphana timafikira amenewo kuti atithandizire. Ine nkhani yokondweretsa yomwe ikuchitika kuno ku chipatala cha boma ku Mulanje pamene tithu mabweresa katundu amene tikumona kukamba za ufa ndiwo sopo mafuta pa ino ngati acheya poonesa ndithu chikondwerero chanu. Tisanapitirire ndi program tivine nyimbo yachi. Nyimbo imene ndimayikonda ndi nyimbo ya maza gospel zomwezi. Yoyimirira gulu. Kuti mukayichula gulu lonse limve kukoma kuti yes. Funa nyimbo ko mundikire nyimbo ya Mira Kuchinga zamayi Tamanga.
ndithu ndi Miracle Chinga akuti amayithamanga tisamango kamba zinthu zikumathamangadi tagwira mautu lero ife kuchokera kwa amayi akwa Alufaneti. Ndikuthokozeni acheya dzina lija Judith Pondoma Kaputa. Chabwino Ziko. zikomo. Iya tikupitirira ndi programu yathu ya amayi tingathe pano pa Mzati TV. Panonso titane ndithu asekretary amene ndithu akuonekanso kuti akuthamanga akuchita mashawi ndi nkhani za communication ndi zolembera gululi ndi zina zambiri. Tichezenso ndithu ndi asekretary a gulu lino. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya inu. Ndaswera. Zikomo. Kubebe sasuti kwa suti. Suti kwa suti. Okay. Yeah. Uzeni tu amene akutionera pano dzina lija. Dzina langa ndine Catherine Pindani. Ndachokera kwa Alufaneti 2. Chabwino. Tiye nthuramanja boma la Mulanje. Yeah. Acheya tu achipasa ndithu dongosolo lonse mene gulu lanu lukuchitira mene linayambira zomwe likufuna kuchita. Inuyo nde timafuna so mutiuze za dongosolo lomwe likuchitika lero kuno ku Mulanje District Hospital. Dongosolo likuchitika kuno ndito zochezera nzimayi anzathu odwala amene akulephera kugwira ntchito kunjako kumathandiza mabanja awo. Tayendera kuti tapase zimene ifeyo tatolera ngati tathandizire. Yande tabweresa katundu otazima amenewo mwina masiku awiri okha akhala akusuntha. Ifatu ukakhala kuchipata kumadwala palibe chimene chimayenda. Chilichonse chimayima. Mwasankha kuyendera mayi anzanu. Panopa tikuendera mayi anzathu kaye koma ulendo ulipobe tizapangiso wako kwa azibambo kwa ana ulendo ulipo. Lingaliro lobwera kunoko munaliyamba liti? Kukonzekera munayambira liti? Lingaliro linabwera chaka chatha mwezi wa December koma kukonzekera tinamba January chaka chinochi cha 2025. Ndiye katundu yense amene wabwera kuno komanso ndithu taona galimoto zikulu zimene zatibweresa kuno sizamasawiratu zimenezo zonsezi zatitengera ndalama zingati? Ndalama imene taononga kuyambira transport katundu zonse zikwana 1,150 kwacha. 50 million? Yes. Million? Yayi zamphamvu amaili tingatete. Pambiri. Muni nda treasure? Tili nawa treasure. Hayi tiyamike. Ndiye nchifukwa munasankha chipatala cha boma cha Mulanje? Yeah, chifukwa chona kuti ukamakonza pakhomo ukamatsitsa nyumba mamba nyumba mwako kaye. Ndefe ndife timachokera ku Mulanje tinaonanso kuti tipite kaye ku Mulanje. Kodi tingakwanitse ndiye taona kuti takwanitsa. Ndiye takonzaso bulendo ukamapita tizituluka kupita zipata ngati kucholo kaya kukwinzi tasankha zipata zikulu zokha. Yeah. Chabwino ndiye kupatula zimene zachitika lero masomphenya anu ena ndotani? Masomphenya athu alipo ochuluka. Timakhumbaso tikaonera anthu akundende. Azibambo, azimayi. Komanso timafunitsisa titamathandizana skulu alaundi makamaka kumene tili chifame tingadziwe bwino. Palana ina kuti amasiya skulu chifukwa cha uniform ndili ngaliro titomagulira ma uniform. Ena amasekondari fees kuvuta makamaka yoyendera ndili ngaliro tizayendera komanso azigogoma kumwa kuvutika. Timaganizaso kuti amene tizatumikira. Sio khawo pala anthu ena ali matenda agona amene swakuvutika tizayendera. Komanso chitetezo timachika pa number 1 Malawi muno. Ndiye timafunisisaso amene amayang'anira zitetezo titapita ku polisi kukafusa kuti kodi anthu amene anyamata matuma mathamanga aja amasowa chani. Amene aja tafikireso kuti mwina Malawi akhale wabwino. Yeah. Ndiye pamene tu pali gulu pamakhala ndithu maganizo ochuluka amene so nthawi zina amatha kuphwasula gulu. Ino mukugwiritsa ntchito ndondomeko zotani kulika gulu limene lili mchimake? Taona ndithu mulipo anthu ochuluka almost 80. Choyambirira timasuguza Mulungu. Chifukwa chilichonse kuti chitheke ndi Mulungu. Ngakhale ndili sekretary pandeka sindingakwanitse. Ndiye poyamba tisanambe chonse timapemphera. Tikapemphera Mulungu amatikomera mtima. Kugulu kwathu tili ndi buku la anthu olongolola. Amene alongolole timamulemba amapereka fine. Tere kuti mutipeze tili pagulu simungakhulupeso kuti pali anthu 80. Simungakhulu ndipo simungadziweso. Lili bata. Mongolola malemba ngati ku skulu? Yes, timalemba amapereka chindapusa. Tikamaliza gulatu. Yeah, timalemba. Tifuna kuti tingopereka chance kuti alinsa zilongolola palibe chimene tingapange. Takupasani chithunzi kwa miyezi 6 ndamene tatolera tikuthamangira 800,000.
kudzera olongolola iya izochititsa chidwi tikumva amene anzathu akuchitira magulu awo. Amayi tisaziphwekese iya itaonanitu anzathu aku Alufaneti kwamthira manja kumulanje zomwe akuchita. Inunso amayi dziwani kuti mungathe. Tipitirire kucheza nanu motere. Munayika nambala kuti gulu lathu likulekeza apa kapena anthu akhoza kumabwerabe? Ababa nambala sitinayike koma chifukwa cha mapulogalamu athu amene tabweretsa tikulemba anthu komaliza tilemba mande likubwerali tikalemba anu fige imene tingakhale nawo basi imene kuti yakwanira. Kulembedwa Alufaneti 2 1 ili kuti 1 iliponso imapanga kumadzina. Ya talembaso Alufaneti 2 chifukwa gululo timakumananso mwa Alufaneti 2 ndi anali ngati mapu ona kuti mizina chifukwa apapa tapanga cover ni matiefo. Ya mulitiye Juma tiye Nkanda tiye Nthiramanja komanso tiye Chikumbu. Mizi yosiyana koma timapangira mwa Alufaneti 2 that's why talemba Alufaneti 2 yo ndingati dera ya mapu kuti anthu asavutike tiamike. Ndiye popitirira ndi program yathu ya amayi tingathe tungokamba kuti katundu koma sitinamone apapa asekitali titaona atu katundu amene mabweresa. Ya tizikamba tikudziwa kuti oye sopo tabweresa sopo patient alenso azilandira muwiri. Ya ndeta bweresaso so yapisesi patient alenso azilandira muwiri. Ndeta bweresa ufa ndi 1.5 kg wina aliyese. Ndeta ndi mchere half kg. Komanso sugar imene ali half kg. Ayi tiamike taonatu ndithu kuti ndizeniseni zochitika. Ndiye pamene ndithu tikufika ndithu kumapeto kwa mchezo wathu ino ndi ine mawu anu angakhale otani? Mawu anga ndonena kuti azimayi tikamakhala tisamaziyang'anire basi. Azimayi ambiri apali mabanja titha kumakhala kuti ndife azimayi koma tikumbukire mabanja amakhoza kutha even abambo amatha kumwalira. Ndiye timalimbikisana azimayi kuti tizitha kumbatakataka mmene anenera acheya kuti azimayi azithamanga. Cholinga kuti soda tisamapemphe kwa abambo tizikhala tizipangira tokha. Komanso nimangofuna ndiyamikira azimayi anzanga tinangocherekeza lero tachikwanirisa Mulungu atiyankha. Ndiye mawanga omaliza ndona kuti mgwirizano umene uliko ndipempha azimayi anzanga tiupitirize. Komanso ena amene sali mugulu achimve mumtima kuti kuthandiza tili moyo nzoposa kumuthandiza munthu atamwalira. Nzikoma. Yeah, uthenga tumenewo azimvera okha azimayi kuti athokozedwa eti. Kuti zidzakhaleso bwino muzakhaleso limodzi nonse mwaunyinji kuzochitika zina. Chifukwa ena amati ine napita kumulanjeni ulendo unapita ena amene ajomba chifukwa alipo ena ajomba alipo ena ajomba pa zifukwa zina tinali ndi maliro tibwezi tabwera nthawi yabwino koma titakonzekera dzulo usiku 11 o'clock tikulandira kuti nzathu ina akauluza mwana wake. Ndipo timathandizana tinaona kuti tikambe kutumikira kumaliroko mota apapa tuchokera kumaliro kena kumabwera kunoko ndengati anthu ena ajomba pali zifukwa zokwanira ndithu koma kwathu munthu ukajomba kumapereka so fine. Tiamike kwambiri makaso chifukwa cholimbikitsa amayi ansanu kuti inonse mukhale mwina ndi zochita kuopera nena kuti nthawi zonse tsiku la kugulu abambo ndigayire ndalama ndikapereka kugulu. Nde mwana tonse ali mabanja ambiri ena mwina ena sosali mabanja komano mukulimbikitsa wina aliyense ndithu kukhala odzidalira pachoma. Zikoma kwambiri uthenga umene usosinde kuti kwa amayi ena so amene akutionera chimodzimodzi. Akungoyenera kuti atengere chisanzo pa ifeyo palibe munthu ochita bwino papa tonse ndife ovutika koma timakwanitsa kuzitumikira tokha mathandizana sonda azibamba chabwino. Tiamike kwambiri tonse ndochita bwino chifukwa tayima pano siti mkati mwera. Zikoma kwambiri takunyadira. Zikomo. Iyayi apanso tunde pantsiriziro koma mwina atichitenso ulemu kucheza ndithu kumapeto ndi a coordinator amene akuyang'anira gulu limeneli. Takulandirani mwaswera bwanji? Taswera kani mwaswera bwa? Taswera. Zikoma kwambiri. Mwina ngokudziwana amene akutionera dzina lanu komanso ndithu udindo uja kungousimikizira. Chabwino ndine Ringo Star Mulowe. Ndine coordinator wa gulu limene la amayi tigwirane manja. Ndithudi. Iyayi kwa inu mafunso ndithu ndochepa kwenekwene kungokhala ndi chidwi kuti ntchito yanu kwambiri ku gulu limeneli mukugwira motani ngati ndithu ngati patron kapena titi amene mukuwonikira zonse zochitika mgulu limeneli. Ntchito yanga
ioneke yochepa koma ndi yayikulu. Ntchito ya ine ndikulumikiza gulu limeneli ndi mabungwe ena kuti amayiwa azipeza ndalama. Choncho ikuoneka yochepa mungatanenera koma ndi yayikulu chifukwa chakuti ndikuyenera kuyenda ukapeza bungwe limene lingathe kutsegula khomo lake kuti amayiwa athandizidwe. Mwachitsanzo pano tikamba ndi Agikomu amene zili mu pipeline kuti atha kutithandiza ndi ndalama yochulukirapo ngati grant. Cholinga cha ndalama imeneyo amayiwa tinaona kuti apeze mwayi woti ndalama azisonkherana ngati mmene akuchitira pena zimavuta. Choncho tinalingalira kuti titapeza kuti mwina tili ndi chochita kuti amayiwa amagwira ntchito ngati imeneyo kumapeto kwa ntchito kumatuluka phindu limenelo lithe kuthandizira magulu osiyanasiyana ngati amasiye kapena amayi ena amene sali pa banja kuti anasiyidwa mwina bambo ako anamwalira akuzunzika ndi ana, komanso sipokhapo kufikira ngakhale ana amene ali ku sukulu oti akusowa walipirira. Ntchito imene tupanga timene komanso unalangizako amayiwa kuti zichite bwino ndalama imene amasonkha tipite nayo ku banki tizikasunga tinatsekula akaunti. Ndi ntchito zina zimene tikugwira ndithudi. Ndiye munayipepusa mukuti iyayi si ntchito yayikulu koma ni ntchito yayikulu ndithu. Chifukwa timaona mafigures amene amatchulidwa apa kuti ndi amene atumikira ndi ndalama zambiri. Ndena kumakhala ndi chidwi kuti ndengati gululo akuzipanga manage bwanji zimenezo. Anthu ali ndi account komanso pokhala gulu mwina akugwiritsa ntchito bwanji gulu lawo kuti mwina apeze mathandizo osiyanasiyana. Tachita chidwi mwakamba za Agikomu. Ndiye kuti mwina sanakaganizako komano taona kuti ndi zapamwamba zimene mukuchita. Ndipo khala azimayi omwe mwina ndochuluka inonso mudziwa bwino kuti pena pakebe azimayi maganizo wina abwerese zimakhabe zovutirapo. Mukuwaluzanisa bwanji komanso kuti chomwe chachitika chayerekezedwa chizichitika ndithu. Zikomo kwambiri. Amayiwa amakumana kawiri pa mwezi akamakumana pamakhala mfundo zimene amanga. Timaonetsetsa kuti mfundo zimene zija sekretari azilembe. Chozilembera mfundo zimene zoti zitha kusatiridwa bwino ndipo tikazisatira timaona kuti tikuchita zazikulu ndi chifukwa tapezeka tili kuno kuchipatala. Chifukwa chakuti zimalembedwa ndikumasatira ngakhale opereka ndalama amapereka zimeje zimathandiza kuti gulu lathu lipite patsogolo. Chifukwa chakusunga marekodi umene akuchita sekretari mothandizana ndi a treasure. Komanso amayiwa mukuwaona kuti ena ndi akulu kwambiri, ena achichepere, ena okulirapo pang'ono. Koma onsewo amagwira ntchito ngati munthu mmodzi. Saoneka kuti awa ndi akulu kwambiri kapena awa ndi ang'ono kwambiri. Amagwirizana chifukwa chakuti ndi malamulo amene tinapanga kuti aliyense azitsatira. Ndi chifukwa ngakhale maliro akachitika amabwera onse mungachitiramo atavala uniform yawo kudzathandizira pa zovutazo. Komanso ngakhale mafunction ena amene timakhala nawo. Mwachitsanzo tinakaonekera kwa ati Entramanja ngati gogo chalo wadera limene ife tili. Kumene wanatilimbikitsa kuti atipasa munda. Chifukwa chokopeka ndi zimene tikuchita kuti atikupatsani munda muzilima. Azimayiwa paokha ndioti atha kulima munda amene alilimu komanso ngakhale kugwiritsa ntchito ndalama zimene amasonkha. Popeza amachokera mutali sizingathi kuti aliyense akapezeke kumunda mama tayelekeza ngati 7 o'clock chifukwa kuti ena ochokera muna kwalosa ndi povuta. Koma ndi ndalama imene tingakhale nayo munda titha kulima bwino lomwe. Ndi chifukwa kene manena za Agikomu zimene tifuna kuchita pakali pano tifuna kuweta mbuzi komanso kuweta nkhuku. Ndipo zimenezi kumene tinapita ku agriculture kuthuchira EPA achilandira ndi manja awiri. Moti lachiwiri likubwerali tikhala tili kumeneko kukapanga ndondomeko yonse yolemba ndi cholinga kuti tikalemba zimene zozo zivomerezeka zopita ku Lilongwe kuti atipase grant. Ndithudi zopasa chidwi kwambiri. Ndizitatero ndithu ntchito kumayenda choncho mukutha kuona gulu limene likuoneka bwanji muzaka mwina ziwiri zitatu zisanu zikubwerazi. Gulu ilili silikhala chimodzimodzi. Masomphenya amene tili nawo gulu ili lifuna likhale lopambana. Ngati nkotheka tidzakuitana muzabwera tabwera muone zimene tikuchita kuno koma tinawo masomphenya kuti makola tikhani madera awiri amene talekeza kuti tikhala kuni makola ankhuku komanso ambuzi. Choncho azimayi wazikhalamo aziweta ziweto zimene zimopikisana. Cholinga
ndichoti mbali yawoyo azichita bwino, ajaso azichita bwino. Chifukwa cha mpikisano mmene azichita mukawetedwe tizipezeka kuti tupeza phindu lambiri, chifukwa mbuzi zimene tiziweta zizikhala taneno tagwirizana kuti tisankha mbuzi zimene zimayikira ana awiri kapena atatu. Ndicholinga kuti ziswanasanga ndikugulisa nkumapezanso ndalama mofulumira. Tiyamike kwambiri. Zikoma kwambiri. Kumbuseni tu amene akutionera dzina lija. Ine ndine Ringo Star Mulowe amene ndili coordinator wa gulu limeneli. Zikoma kwambiri. Zikoma. Iya itu pamenepa ndiye mpatsiriziro penipeni pa programu yathu ya Amayi Tingathe yomwe lero inatitengera kuno ku chipatala cha boma cha Mulanje komwe azathu a Lufaneti 2 ku Mulanje akudzapereka ndithu thandizo la katundu osiyanasiyana mu chipinda cha amayi. Tamvatu zambiri zochititsa chidwi mu programu imeneyi, imene amasungira ndalama, imene amasungira bata, komanso angakhale masomphenya awo amtsogolo amene ali nawo kuti gulu limeneli lilipite patsogolo. Ndiye nkutheka mmakhamu zikayikira kumazonera pansi, tiyeni titengere chitsanzo cha anzathu amene wa akwa Lufaneti 2 ku Mulanje omwe achita ndithu zamphamvu zimenezi. Ineyo tu ndiyamike kwambiri kuti munali pamenepo akuonera program imeneyi ya Amayi Tingathe. Dzina langa ndi Rachel Joshua, malo mwa mzanga Martha Samuel. Mwakoma nonse.